Tá tú a géisteach leis na Gaeilge ar Raidió Rí-Rá. Hai a háde Róisín anseo ó na Gaeilge, fáilte chuig eagrán speisialta go Podchraoladh na Gaeilge be ó Ollscoil Mhá Nuad mar chud go Sheachtain na Gaeilge. Sula dosaigh muid leis an eagrán táing ar muchas rábha le brion ó hOifig na Gaeilge in Ollscoil Mhá Nuad agus bail Cuallachán ciile as an gur chuirtchaing fille ar Ollscoil Mhá Nuad go fearr mar chud go Sheachtain na Gaeilge. San eagrán seo phléigh a hain, Rachel, Aoife agus Lucy na cuimhní sarling ónar dtréimhse in Ollscoil Mhá Nuad agus Cuallachán ciile. Is mór dinge ghuairmid an cuide seo agus buáling ar muchas a rábha le brion in hOifig na Gaeilge as an gura agus ar muchas thaifeadadh a bhíling ar niche. Tásúil an gomáin sibh tainmh as an eagrán béil seo go Podchraoladh na Gaeilge. Gur mí mágah go léir as bheith ling a nocht a cháirde tá slú am muhin sin agus nach mar trocha going ag an stad seo agus is iontach an rudéis sin tá muid fearrmhaí gur tháinig sibh ar nói bín foilach chula raig le ling Sheachtain na Gaeilge. Díreach ba bhaith lomsa dearcha go tús agus an sin ní chluisi se bhéin de lúmse má 100 milliún buchas agus 100 milliún fáilte ráis a chur riamh na Gaeilge ar nói tá ana go mar chuile chuine as an nachtar agus as mór gom gur tháinig sibh ar fad a nacht táí anmhaochtíomh. Agus dearchan ará go tús ag bhí session na going inné leis na gonrála in Ollscoil Mhá Nuad ag géirí go dtuchach daoine ar nóí chun bheith mar chuid den phobal Gaeilge in Ollscoil Mhá Nuad muinte na hard testamenachta fi láthair agus bhí mar ag caint mé an Gaeilge an sin agus bhí mar gra gur in áire gur scéal ratha sibhse, a success story don Gaeilge in Ollscoil Mhá Nuad. Sin mar écham se héanaar sa chuí gur tháinig sibh le chéile gur bhúil sibh le na chéile ar an Gaeilge riamh nar bhúil in Ollscoil Mhá Nuad mar chuid an Chuallacht agus gúil sibh tuairt féin saoilenis agus gúil échtaí an dhéanamh goibse le chéile ar bhaile leis an Gaeilge agus ihar mealaí agsúla chumá agus is iontach an rudéis sin agus thosaigh mise nifig na Gaeilge gabhling go leibhéin agus chur chuile chuine chuomhse anna altaráimse agus cairir sibh go mór lomsa chun sucaristeach sa ról mar ar nóí ní raibh ana go mar aine agus tá sí sách mór Ollscoil Mhá Nuad agus bhí sé éasca go mór ag na Gaeilge agus bhhalam dearchééis sin aránis agus is iontach an rud é nó thosaigh an Podchraoladh mé gra wow agus is iontach an rud é gur féilm seáil isteach le bhanis agus fáilrá ceithár buna gaibh agus cruhíonn sibh atmosfér Tharbh deachríoch agus tá sibh chu Ollscoil agus macánta fiúháin dá mar méich aithna go oraibh déirn go mrothain go raibh agus isúntaach an rudéis sin agus tréaslaíam sé é sin léamh agus tuiscuil aithna go mar bh isúntaach an rud é gur féilm seáil isteach chun fáilteach gohfuil Lucy Blanc an One Division agus líine in cóí cos farige níis agus gohfuil dúla ag tréáil madrach an bheith na réalta machchan seo agus gohfuil alsman fós ar bís gur eisiigh Taylor Swift chailba manéig agus chumála gachra eile a chluisimse nó éistimse leis an Podchraoladh. So sin go leorúm sin, over to you, Rachel. Gur míad a brín, Steve a cairde agus fásta ar ais go Podchraoladh na Gaeilge. So mar cuid de céidir a Sheachtain na Gaeilge tá againn bio an Podchraoladh a hasfa de gin le hOifig na Gaeilge Mhá Nuad agus tá sin fearr speisialta dúin mar sin an as a bhúla mar le chéile go céad ó riamh. So dús just go whitelan ar muchas a gail den brion, so gur mai go brion as an cura leis an imacht seo a réáil. So mar dúirt brion be gá cuid den againn, so ar an céad cuid lom tá Róisín Aoife agus Lucy, agus ar an céad cuid eile bé snéad cíine agus fiúla le fisáil. Agus I'll open to ronar well. Bheag mar na really time. So ar an againn speisialta seo bé mé féin agus na chalíní ag play ar cuimhní ó na blianta a caitheamar an Ollscoil Mhá Nuad leis an Chuallacht colm ciile. So sulla chuirmid tú an cainte sin féidir just tógmid nóméid chun muid féin a chur in aithneadí agus tífa beag a rá faoin cursa a rinnimar agus an ról a bhí againn agus muid ar an Gaeilge.
So is mis éis tonic an rí agus tom sa hitrí blin bíis agus tonic ober mar búntóir in Raidió. So rinne mé mo céin imúntal fun scoile ar bhain febal in Mhá Nuad agus bhí mé páirteach an Chuallacht an céad blin ach nuair bhí mé sa dar blin grit mé bar post ar an Coiste so bhí mé im ónig febal nó bhí mé sa dar blin agus nuair bhí mé im blin na céime bhí mé im ifa gach bládála so sin musta. So Aoife mu géirí tú féin occur in nachne? Yeah, so ifní sin sam dom tom fis cahar blin díis tom ag ober mar múntar bunscoile freisin ach mis ag ober leman bradown an seo i Kildara. Cos le Rachel rinne mé cuasa frebal leihi agus bhí mé páirteach don Cuallacht don céad lá riamh. Sa tríú blin bhí mé mar cisteúir ar an Gúlacht agus blin céime bhí mé mar anadí fiachtas. Agus bhí an agam sa Cuallacht caiithí mé adháil. Lucy caiir fúta. Hey guys, so it's Miss Lucy. Hosig mé in Ollscoil Mhá Nuad I gabhí sa Sheachtain sílam agus rinne mé staidir ar na man agus ar Gaeilge agus bhí mé páirteach sa Chuallacht sa chéad bhliain ach níor mé ar an Coiste ach sa daran bhliain rith mé gur onadí na daran bhliaine agus bhí mé chósáasta faoi sin honestly on cinne is fearr I ma héal agus an sin bhí mé im uachtarán im lína chéime sin crackáilte so sin mé seo agus mátá sibh do leanúint ar aon dus na man ar síalta bias a goibh mátá aon multi vitamíní nó aon rud casaweb ibríam an nourish so sin mé se faoi láthair Róisín ar bhhailcht tú héna chu nachna? Yeah, hi, it's Misha Róisín Lucy. Rigúsag Misha sa tráháin I Gaeilge agus na chunaí I Mhá Nuad inis. Tá bheith gobar mar aimimech cumarsáide le chunan na Gaeilge agus ringe me óíocht hóisiilta in Ollscoil Mhá Nuad, níos an béin céim ceartach sin céim ringe me. Agus go hits Misha seach sa Cuallacht hospaach mar ina dí chéimlíonna le duine eile agus sin bhí me mar eifigh cartar feibli agus sin bhí me mar uchtarrán na gin bhíon na céime. Agus cheap me bhe go das túsach ar leis an agraán síach play a bhain an chéad cuine tain an Cuallacht agus tá se aiseach cíú siir leis mar níorthaigh me nu a churma anar Cuallacht agus choirt mar sin gombeach na tun charaúir má héal agus gombeach mo héal fós cheangailte leis Cuallacht cheangailte leis na daine churma anar trí Cuallacham ciile agus nuair chéine mar chéad chéine cinál háil se le trí himpise bhí me gal cuasa teagaí anna as chuma síos go dtíon an bhrin agus bhí má pléileh bhí mar rálob, ok, tá me ggéirbh páirteach san Gaeilge in seo in Ollscoil Mhá Nuad ach níos an cechaí as dúirt siad tá an cruinniú céimléanana ar siúil inis siadach bhí cheart bre síos agus ribh síos an agus bhí fion acu agus bhí pizza acu agus an sin dáma agus rimma haláin Coiste agus aiseach go leir an sin dáma an na fan tíbéal agus bé pí smó go héal an Ollscoil Mhá Nuad mar ní samar bhaim man neid sin tanna bheits mo chéim an áíach bhaim man neid sin tanna bheits a ggóach san mé gur fannacht. Agus sin mothús agus me a plé le Cuallacht ciile agus Lucy beidir Cuallachta leit fao de hús? Yeah, so sa chéad bhliain níor mé cópórteach is go raibh mé a géirí a bheith agus thu mé chuig an traachtas ach bin sais agus thu mé strachuig Seomra na Gaeilge ó am go ham ach ní an tám agam bhuaigh mé ach an sin sa dearna bhliain le linn Sheachtain induchtathe gabhí a chuchtag bhí mé mar cheanara agus bhí mé I lécht le brion sílam ví tú an chumá agus bhí mar le ag leart faoin na Gaeilge agus ar campus agus scacard mar sin agus bhí Róisín an mar bhí si ina uachtarrán ar an Gúlacht ag an am agus bhí mar ag leir le chéile bhí mé dá leanúint ar Instagram agus na cholíní a le agus bhí mé le gafa lo just ceap mé gra siad cocool agus bhí mé géirí an Gaeilge úsáid níos minice so thusig mar ag leir le na chéile agus si becearted shocked chuig an AGM an just shocked and I was like oh my god, okay. So an sin chuig mé an ihe sin agus bhí mé fiú imachóní I Mhá Nuad ag an am bhí mé ag leir teach so bhí am fánach le car random car jazz ach ní mar dlúchoid no einard I was just like an félim fánach glas an ocht cai mé dulcaig AGM so bhí sin ceantas na cinine is fearr riamh agus inis tá dlúchoir agam agus grabar ggéir tú gur ó bhí choráin mar bhí plán amsa bhí Lucy bhar an Coiste
chuma agus forma hús, but like, oh, tá CCB ar Paul. Oh god, sin gas. Yeah, like I don't know, just Tom Cosás go granity sin because bhí mé ro vortha nílison céim fá just níor cheap mé gomioch gomioch mé cool galore a bheith libh ach an sin nuair a hosig mé ar an gcuise is like céim fá ar sméidig mé ar sin ar thurba, so Tom Cosásta gan animation. So yeah, sin a céad cuimhna nuair is muoíim siar ar definitely. Agus bhí mé imimehí in aca le Rachel agus níor bhna go mar Rachel ag an CCB ach bhí mé like fecin is se an jazz si mé in aca lehí so si mé in aca lehí it's just cuimnom sin ach sin is se so beidir Aoife ar bhla art fi do chuimne? Yeah, so bhíarm really swinam frí seo mar gapan like ag brana hir siar like ní rah saoil agam gan an Chuallacht ach na ri a bhí so an céad cuimhní atá agam ar frin Chuallacht colmcile ná ar lána goman sa céad bhín so tású agam nach mai snéad borthair frí seo a bhí snéad gafa le Chuallacht colmcile nóir bhí si sa manscoil agus like bhí si mar sport eici go méid go léir Portchraoladh Chuallacht agus muid Ollscoil so ar an lá sin bhí mis dal timpil na hála ag fécinn gas Sheachtain agus landolmid híos ag an Sheachtain a bhí ar Chuallacht colmcile agus bhí DT fearrde agus ag géiríorn sin an sús agus bhí na duine beaga sin agus na gramathe an na gramán acu agus bhí sé caiintrín an Oireachtas agus bhí clúd ar leid agam chu bhí geisteí ach bhí sam go rud spríú le ar aonos so churméid man am híos agus bhí an AGM ar siúil an ihe sin agus cuilam fós go raibh siad ag glóg an dtí freibal ar an ihe ach ní raibh mé buíach golóir chun má lábhachar an áide ach fós áféil agam frí sin mar like is íblam an Chuallacht agus beíblam a bheith Portchraoladh an céadlár ach foiar ní hála sé ach sin an céad cuimhní tá agam frin Chuallacht just ag an AGM ar ag an gomleisce ag an éach na goman a bhí agan sa céad bhíon. Cad fuúta Rachel? Bhí sé dachar ar an pointer siar freisin na ní raibh mé an mad mo cean tá méid an trééis fearrú ach is dó go gohfuil an céad cibhna atá gom ná tá sé buteach leis an nuid freisin agus tusa Aoife mar bhí si na céad cairde a rinne mé agus mé ar Ollscoil agus is ciban lom cóisleir me intí an bhí sinnéad ag caiint faoin Oireachtas agus bhí sé ar intí necí dul an Oireachtas leis an Chuallacht agus just chuir si ceist ar an raibh mé ag gurí dul in éanacht léhí ach ní raibh clúd a leid gom like chuir is Oireachtas an so muna bhfuil is a gluibh faoin Oireachtas féidir táí sa céadlú nó sa darbhíonn cos marí bhí sé chutha ar ceall so is féalta é like is leiríonn daoine Gaeilge an agus just chéan na cuman Gaeilge ar fád agus bhíon daoine ag deise bhíon commórtas ar siúil just deir seachtain an sco atá so má fáin sibh an deis like tóg an deis gus tá sé go bra so sin é go bhanúsach dúirtnéad raibh si chun dul ag an Oireachtas agus sucrús mé dul léhí agus thuí mé le Aoife agus snéad agus ní raibh aithní gom ar aon duine eile ar an mus ach dachar sin cos sin an céad as a bhfuil mé le clína is tócha níidir mé chhaach léhí cos bhí mé runnar bhí seach agus bhain mé an soltatí mar conach sa brú aige máliaach lia ar an óirluir ní raibh laba a gin agus omláán eile bus sin agra le chas cléan a bheith agus so sé crackáilta bhí sé cósbríúil agus ní raibh sé ar intina gom a bheitthart san aon cumin agus mééis an Ollscoil agus is so go raibh gragum do grag agus mééis vanscoil agus is like mé so bhí mé ganí go mai ag an Gaeilge ach ní raibh sé cópáach go mahéil rih a bheith páach an Chuallacht bhí mé cóáasta an Gaeilge a leabhar agus cairde a dhéanamh trí bhan na Gaeilge bhí si just cóspecialta dom ach cé có fada is atáid ag sé an Oireachtas féidirtá de a gcuin bugaráid gotí an ócád is fearlinn a freistalí margheall ar an Chuallacht so is so go bhfuil mó cean an Oireachtas agus go háirithe an cean nuair a bhí mé sa darbhlín so 2016 ceacham bhí sé go bra. Bhí mar go léir fanna go breige i Chilarne
agus just is ceanlumm an pre-drink sin rib even a mislein agus bhí mar goléir lééis suas le cartíir ó Disney an raibh sin an blion is fi UCC ling sa breú aige bhí se crackáilta. Bhí sé crackáilta agus freisin Róisín ceapam is sofa gur bhúla mar le chéile raibh an Oireachtas ach ní dóilm go raibh chóra ceart a gin. Is céine an bhí sib se siúmar máin ag sim se siúmar eile le birts charlam agus sim tána chalíní cool is just a siúmar sin tá rudaí an so aáil seach agus hairrá chuma seachtas bá alta cin palace tá tú gúsáid Urban Decay wow is eile. Cuian mé an bresin agus bhí mé ag fan isisiir mar leis na chalíní le agus is cuilumm just a bheith ag caiint lefuin muide agus fágur raibh mu cairda. So tam quick as sin. So yeah, ceapan gur sin an céad a leabhar mé leat i ghearr Róisín. Yeah, bhí ihna micléin dochreita an tá sin. Chuir fiú Lucy cad é ócád is fearr leat. Bhí arm rilí smuoinnig faoi seo mar dá an irid sin ócádí an a rith na bliana ach an ceanna cheas amach domsa mar is íblam a bheith faoi stros ná Gaeilge fithe ceathair. So tá an iiri sin rudaí arsúil nó tuigim sin ach nílas an céir tá cearlam deirmse a gcónaí ceapan just is íhanlumm an adrenaline like a aim ó bheith faoi stros. So reinnig mé Gaeilge fithe ceathair agus aine nachhfuil like is sa cúcéid tá gas leis ná leironn tú Gaeilge ar fa fithe ceathair uair in aigen lei agus se agtha ag chunú Gaeilge agus is féidir le héine Portchraoladh an ach sin é arnas agus cuimhnílumm like an irid sin ócádí bhí cearlan dtréimhse ceapam áráachta like Sinead gá bliain ó hin bhí Céilí agan in nuirí Carolan Alína like na rudí is randomach a riamh ach just daibrig siad agus cuimhnílumm an Céilí in nuirí bhí sé clás bhí sé cógranber agus bhí an cuman dtréimhse an agus bhí idir ag déanamh iireachta like fearr dtréimhse a bhúna dún agus just ní mar an like bhí mar gléim hart like ag gléim just bhí sé cógranber agus freisin na pop-up Gaeltachtaí so dar nóí is even a gach pop-up Gaeltacht like I don't know fuh se airim wem iad go mór ceapan gur ceartún like pop-up Gaeltacht Zoom nuair ag an aanamh amaigen ach thusig muid á agrú like go seachtainúil agus néim lína céim agus imúgdraán agus bhí sé chóspríil bhí daoine ag canna ag seint ceol agus bhí sé just iontach agus thusig daoine ó bhaintear like Mhá Nuad ag teacht so bhí cúpla fearr agus bhí mé ag leart le cean dó bheognach cosig mé cuioine like ag smaoinmh siar ar bhí mé ag leart leis ag suirt sé ar bhas Ollscoil Mhá Nuad sibh and I was like is Mr. Lucy hi bhí sé ina seachtadí der sé an bhfuil hetna go bhar ar an gúlacht I was like is muidna an chúlacht agus dúir sé gréibh sé like Portach sa chuman sna seacadí agus just ceap mé gréibh sin clás agus is sin cuimhne eile actually tá agamach ní an céad cuimhna ceantas na cuimhní is fearr ceapam atá agam agus is bralam ag smaoinmh siar ar so is even Gaeilge fithe ceathair marall ar an stros agus an iiri sin rudaí a mína agrú agan ruithe lei ach se na pop-up Gaeltachtaí an Port is fearlam den lá ceapan is fé leat a scíal ag in an stros ar fad Aoife ar bhhailachtal agus leirt Maglor. So an ócáid is fearlam ná bon le Gaeilge ach bhí sé Jackar like cean amháin a fioch amach ach ceapan go raibh an cean is fearr lomsa a rénos ná an cean a bhí a seolinn ag seint aige. Mar bon le Gaeilge I moch héas bhín bhí dasan na héin agus snéadán ní raibh aithna agan ar aine like dagamar tréis beidir gá óra mar bhí an frebalball an ihe ina dhé sin bhí sé cóciú ach just ní raibh sé ar an level céine sa bhí bon le Gaeilge I modárna bhín or bhí seolinn ag seint bhí sé crackáilte like bhí cuma gen sco orne ar fád ag túsnaí a caiim ach na photoshoots agus na greengrafna a lé a tháinig más as an ball sin bhí sé iontach is even an cean atá an
le na héin agus réitsel agus cúplacáide eile agan agus bid ag géiríán ó an na gopán a seinint le seolinn agus just sé cóciú cógranver ach is be ílumm an gáil sin. Ag swinmh siar níl clúdá laiad ag chunasí arnhair an caiicí se sin or a bhín na balls ag lig parlú le mar bhín ball na Gaeilge an, bhín clubs of socks an, bhín ball summerball an agus an sin don a Frebsbury Frebelball an las de beidir je lengthen ó dhégan so and like bín thuircin is éis Ollscoil ach bhín ball na Gaeilge buúpointe don bliana domsa ar rénos gaflíonn. Céir fuútar Róisín. Just an féadlam marrá tá mo Seomra literally like tá picture ó ball na Gaeilge ar fud na háte timp mo Seomra faoi láthair agus na photo booths Iron wem an photo booth bhí sin just like class ó cóspriúil so bhí méidir scéir sin ará is even an photo booths agus aine tá ag agrú ein ball na Gaeilge ó an seo ará bhí ag photo booth agah just tá siad dochreise okay. Brennan Róisín anrá. Sal lu mógad isár Tá mé gar rá fiú ball na Gaeilge is céan bheith mar uchtarrán bhí fá bang le muoinú agus is cún an brian bhí sé hééis tasú sa ró agus thug se neidir sin cúlaigh mar bhí like, okay, nímas an ball na Gaeilge dhéana nímas an éire de hocrú agus an sin tháinig brian a seach agus sé cúlaing bhí choir ceirlór sí se an ar an ihe níor si a bheith leis agus sí sé mar chuid gon cóir agus seaan si machchan sa mar cean na cúniuá bhí ar an Ollscoil céad an géad. Agus in sin bhil mar trí óáid a hagin lumsa agus sin tegus play. Ní man an culachán ceú gan tegus play. So a rudíoch a gceist hosa se mar dús bh tegus play gach séirdín ag híon de chlog agus in sin bhí láirí a bhí mar efigach na Gaeilge antas amachtaíon chuirsí tegus play cúpla focair siúil ceapan se sin ar sa mát so bhí de sé bu le chéile fuiró go le heachtain agus bhí oríochtta go berries tí ar fed tréimhse bh me gur sin ancool ach maihín gur rá tegus pe ar nós an ócá sin bhí sé de rutí mar chud gan chláán dú nach an cuacha charbe agus gur se mar tan siúr go beg tá ar bhlacha chéile agus tá choide in ggéananach lena chéile agus ní a chéile béú leirt ar an lá beidir gurtí leirt a ríd míochain agus chéad tá sé trasisiú an níl de se leirt agus a dtíine siad an náir tá cholle tegus play cho difriúil ach hang se ní féidir am hallúnis is síl COVID a bheit sí sa siúber sin agus tíocha cecha duine an a ggóil ta a giche bourbons agus an threads fi ké gal a bain cheannach gé gal na discí cheannach sú duine híd ben ar fón fá na discí se an tegus péachcham agus is céan an bheith scríomh mo minchrochttas i ré tegus pléigs chu mar chlóán bhí choile cún a Róisín de scríomh bhí se chodáas agus just seaan seachcham tá an cóúidir an pobl sin wein agus asúlam go méid se ag rud mar sin a bhain ríis Tásúlam ach sin an ócaid is sarlumsa agus is hí go an te mu a gotí i chéfaoin talile ná anrá tá go siúmar na Gaeilge mar ní sam digan tíine cecha táhaach sa hín siúmar beg sin roiine mar bhí Ollscoil de garú golóir na bhí mé ar an Ollscoil hosta amach ní an leid mactain an agus an sinréir chuir dé raibhíh átáil choláán ach bhí siúr na Gaeilge gcónaí an bhí siochan an agus bhí tunán de fóm na lochtú agus bhí card an agus is céan an bheith benir Snapchat maps agus bheit cé siúr na Gaeilge is tíideach ó ní me gur landis go an ar bháil agus bheachta gur réal de léocht agus fe céhán tú benir deirs tu leis ach uirtí eile bheachta chuirde le gan ó brandseir cinnar go lá bhechtúán. Níos ras a gréite gur mé ile seo. Ach hey cuilam bheith deramór is bheith féchar sin nu bheith sin a bheith céad na géad is go chuir arsúil go seaú na Gaeilge Tá me gur leirtlób agus bhíoh an cófra ein is bheith tú ná de rudíile go chais as a gofar is bheith se le chuise ach ní ra réalach an just cebig chuir de seachan ach céir de ceapta sa bhí siúr na Gaeilge ífa. Just ag leabhar for an cófra sin an méid stop a bhí a féidir mar do bháin rá ar dús níos an mims gar seo is an agrainn achas cuiam cheanna brion minspáising agus bhí ceanúró fácií agus bhí sin fácií sa cófra if tréise ó bhádra áda agus bhí
We went rá like céir a ball sin isisiú na agus it was glad amach an cófra agus for na fioga í seo. Oh yeah, Aoife, an Ireland. Yeah, like being Frebels Cogan óhag an bliana agus an lei so gap brise bhí agan bhí me like just caiith mé an nóta sin is teach sa gofra agus an mála seo is teach sa gofra. It's kind of léir agé sé rih tegus pé, it's just kind of si like a ritrasla agus an mála mór agus a ri tegus an mála mór agus an láhar mór. Bhí ag leabhart an siad freisin bríd an baine agus fróspín tromlí agam faoin na hadráil agus an baine agus an bosca aigid sin agus néimhir ag sméadm siar ag Seomra na Gaeilge like ní seasan ócáid bháin amach nó lá bháin amach I ma cean faoi mar nar swinam cult chun bhím ag swinam faoi an Seomra na Gaeilge agus bín manga goire ma aig an tam fad mar bhí an Seomra sin dus lán le crack an tam fad like bhí áit agan chun dul a cordide like bhí sagad go méid de cordide ann or bhí ann nó seans le agus right an siúrá an cuilam dó seaan gá cuimhní mac an cean is fearr ná gur bhí na hain Rachel agus snéad ag gach apáirte I dúslein agus ní an na colony really ag gach apát ach bhí mise ag géirí a bhúcant agus bhí ar an like céilí a bhééis agan ní sam an ra ar an céilí a dhéanamh nó céilí a stóran ní cuilam ach Who straach Seomra na Gaeilge and I was like right okay got in a Thomas con unsin na hilste dhéanamh right chassis right off we go like ní cur aon in a really ceistar and they're like oh yeah Rebels right off we go reached be like na daoine Seomra na Halína just like shield trimple like oh yeah Seomra na Gaeilge reached like of course will she like dausa Captain Garth sin on Granver ach yeah, like ní humor go Seomra na Gaeilge chun ar Gaeilge a Coallachta bhí mar an just chun a chatspáis agan agus ceapan haim go bééis sin soch tús den an Podchraoladh seo mar ní an na chat agan níos mó agus bhí tú an just bulas is le a cordide mar dearmar coéis gan sin agus ceapan go bééis sin an cuimhníos fearr agam faoi Seomra na Gaeilge ach yeah, we're made German free on cófra agus ógam leis like masú an Seomra na Gaeilge. Oh wow. Nolog. Chagus the Ashley end of no bheith staidir. Seapa scolig na léchtaí. Oh no, Cabba Santi chrochas. Michael Baker. Is mis sin uachtar an tá Santi chatábhaach ní gábhráil go tú lécht. Yeah. Bhí sé cóspaíú gáflíon. Céir fút sa Lucy. An gwibhnin sibh an crán nolog agric Ciarán ní chuibhnin an cé duine a bhí or like aig scotain ar an gcuiste Nar cheanamid cé chean an crán nu bhí sean crán an agus trí cheanamid cránú agus bhí se chomhór bíach Muir siar an bhíán agus fuair se like Dunkin' Donuts le coplóir mar gon Chuallacht. Krispy Kreme Dunkin' Donuts spáin go leis go. Oh yeah no nóir bhí si bh leir faoin gofra a bhí mé beag nach chun tu mas Michaela mar chuilm tháinig muid ar an irid sin rudaí agus muid áglána amach agus ag tús like agus mé a múgdraán agus tháinig muid ar brístí géine Levi's dúra. Oh my god, Lino I was like, céis na brístí géine seo agus bhí siad có jazz go más so yeah just bhí sin có granby. Bhí brogus á lár an bhád like coppla mí agus sé dead a bhí like well in a gur broga like bhíoh rudaí just fácaí an bhí gansaí an ó like orientation week ó like hábhíle sa cúide agus it was like Capan gur thug me go ruí hín sé a bhí me mar ochtar me like ní me gur beanir se níos smooth se seo le chead a bblion an teens bhí an editor rudaí bhí Wii le duna hís like Nintendo Wii bhí sean Nintendo Wii duna hís an agus bhí like VCR record neidir rudaí just a go Rinne na Fred chun of Alína agus agus
agus sinnéad ag go le chéile agus bhíar an like masc dhéanamh I ggur like masquerade ball agus bhí air cean just ní raibh go maiid agus chumar sa cófra é agus is rinne mar galán darmar ir hoogtain an mask off an cófra like cod é sin agus bhí just like snílamsa é go láat na brogus a lá a mar sin do go raibh no níl fé no cean dus nuirí is fearlam níl se ganar ach cean dus nuirí is fearlam faoi Seomra na Gaeilge like an gwibnan sibh like an mothúán sin ar bhhiigh sibh nóra bhí duine ag an cún an agus beidir ní ra mór an Gaeilge acu ach bhí siad a géirí áit cún a bheith acu agus just a scíal le ach an sin taréis tramal chustig siad ag úsáid cúpla focail sin cean dus nuirí is all in agus bhí méid deircht is main version agus sibh leir fao Seomra na Gaeilge I was like ar nó Seánna agus na Amy's like hánig si seach níor a focail níor si sásta focail ar si raibh chéile bhíoh Seánna like bla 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 ar deire agus like bhíoh seach a das cinna like an story arc sinna eáil go rinne like thugah si deas ach fat ar doras os sin ar deire bh si like hey Carta ceil si níl éad ní seise níl éad ní seise Céid fan gate agus I don't know cean just I gcóí smaoinim siar ar lá na Bangkok comá agus like it just word like Bangkok a chuig daoine randomcha seo like rib COVID is léir like rib COVID ga céine ag úsáid an scín céine agus oh my god just crackall te swin a vernis na fil ach sé có granver I ri weim Seomra na Gaeilge guys like should have fé like an Eva am like an gus with the Gaeilge ná sibse na lads an Cuiste agus couple duine eile ach like tá siú a Gaeilge a bheitán in éis go cuisin is chu difriúil te aiseach iad na ré agsúil go bhfuil Eva in na gleigen go like siúr na Gaeilge agus se chu difriúil ó aon den eile éon blion eile tá rud cinn special a fin siúr sin is cuian am ag tiisi mé me chola an cúpla uair chumá definitely. Is cuilumm sa bhí ócáid an ní me gur a cin ócáid ach bhí ócáid agus sin tééis bheith mó an hi rih agus bhí airing ba andáíide agus bhí pót an danaring agus í nep ag choile a bh is siúr a Gaeilge, cos bheit ná soldas chaáir tíháin agus solas chaáir tíhile so doachtar ríd gurna chaátíh si go siúra. Ja, bhí ne sin nefam sa siúr sin camera. As if like cóta duine hín tad like okay, denimid. Ní sé tú có compórtach sin ach bhí sé like níl sin gunach anyway. Like níl sé compórtach agus is soca go bhfuil sé an Seomra is stinky sa down rí. agus te rota an stinky gohartha ar modern ina éis a bheith againn ar an tuirdín le bheith like fearneach. Backwaid an mór é like Seomra na Gaeilge I mhaí Collachta. So mar bhí mé am comatar don céad bhíon darbhíon agus an trí bhíon agus just bhí sé deas ásta bheith a go lití sios agus tí beag ebre dhéanamh nó bheith caiint na cairde nó maidir si módí chuteach cófra agus like sa bhinnic an mágin bhí ar sa Collachta rolua just marialler an amsar bus. Like bhí mé sa Collachta like ní chu mágin agus nu raibh léir sa gom godí a haindeag nó féidir na goéag agus just dolas Jack Seomra na Gaeilge agus bhí na comatéir eile a lig isteach an mis agus sinnéad ocrasach aige ar pasta rolua mar de mar breakfast ag sé chugur modern so ag leirtaréis ní mis agus snéad ag tuchtá isteach in ar pasta sin cimhniútá go Seomra. Maim gur se go dá an plééis a bheith mar níl sam ra de an lé a bheith faoi mar is tá mu le go gobarnis tá le chuí má ag tú tá cháil gnácha soí tar neradí ar siú le maim gur se go daling canál benú sir as ní ceap an gur ag ceachtarrain cechatáhaach as a bheith an siúmar sin an cosise sin an comán sin go choir bil ar siú le fós mar maihím gur thug sé nasc níos áing gon teanga ach freisin gan Ollscoil mar maihím go bhfuil áit go bhfuil anchumsa like tá náháil arás agus chora bham le brean ní brean go like tá iní le ráblaí an is roisin éislum. Tá bailile aing an sin Ollscoil Mhá Nuad tá bailile aing an sin sa ggólacht agus tá bailile siúr na Gaeilge maim go sin chospéisialta
Níos sam bhálah éardalrá so le gur mud críoch leis an chraach? ceapan gráis go hálan agus grainmid gacrid na cuimhní is álanna a bhí agan so an le an gláán ró bit éché. Ok, mar sin agrán eile go fodchfuil na Gaeilge tásúling goráid se taibh as a gláir agus má bhíonn si gur bheith dangling is féidir a bheith a dangling trína man hóisiilta so ar Instagram Gail_gals tá Twitter díach mar chéile ar Facebook is Gailgals ag trí rifos na Gailgals ag gmail.com. Tásún gcuis tainmh as a gláir agus béimtarta a ríis go lua. Slán.